Mālō muʻa ʻetau aʻusia ʻa e houa ko eni, pea ʻoku ou fiefia kuo lava ke tau toe kau fakataha ʻi ha toe polokalama ʻe taha. Ke lava ai ke tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau foʻi māmani. Pea ʻoku ou loto ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻi he houa ko eni, neongo pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e foʻi māmani ʻi he ʻaho ni, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. ʻI he ʻaho ni māmani ʻoku femoʻuekina e kau taki ʻo e ngaahi puleʻanga ʻi heʻenau hanga ʻo faʻufaʻu ki ha ngaahi polokalama ki he kahaʻu. Nau femoʻuekina ʻi hono fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama ki he kahaʻu, he koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he puleʻanga kotoa pē ke ʻi ai haʻanau faʻufaʻu ki he kahaʻu. Fakafehuʻia ai ʻe he niʻihi ʻo nau pehē, ʻoku ʻi ai koā ha faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ki he kahaʻu? ʻOku ou fiefia he houa ko eni ke u hanga ʻo fakahoko atu kiate koe, kuo ʻosi ʻi ai ʻa e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ia ki he tuʻunga ʻe ʻi ai ʻa e foʻi māmani. ʻIo, ko e faʻufaʻu ko ia ia, meimei ko e taʻu eni ʻe 3000 kimuʻa, ne hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko ai ʻa e faʻufaʻu ko eni ki he tuʻi ko ia ko Nepukanesa. Mahalo pē te ke ʻohovale he houa ko eni, ko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo faʻufaʻu ʻe he ʻOtua, meimei ki he taʻu ʻe 3000 kuo hili, ʻoku aʻu mai ia ki he ʻaho ni, pea ʻe toe fakalaka atu he ʻaho ni ki he kahaʻu. Ko e meʻa kotoa pē naʻe folofola ki ai e ʻOtua, ʻoku hoko pē ia ʻo fakatatau ki hono finangalo. ʻE kau Kalisitiane, ko e kaveinga ia te tau ako ki ai ʻi he houa ko eni. Ko ʻetau vakaiʻi ange ʻa e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua, ʻa e polokalama ʻa e ʻOtua ki he foʻi māmani ko eni, pe ʻoku moʻoni koā pe ʻikai. Ka kimuʻa ke tau hoko atu ki ai, ʻoku ou fiefia ke u hanga ʻo fakahoko atu kiate koe ʻi he houa ko eni, ʻoku moʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehālaaki ʻe taha ʻi he polokalama ko ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e polokalama ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku hā ia he tohi ko ia ʻa Taniela vahe 2. ʻA ia ko e vahe ia te tau ako fakatautautefito ki ai ʻi he houa ko eni. Taniela vahe 2, pea mo e veesi ʻuluaki ki he veesi hono ua. Taniela vahe ʻuluaki, pea mo e veesi ʻe ua, veesi ʻuluaki pea mo e veesi hono ua. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea ʻi hono ua e taʻu ʻo e pule ʻa Nepukanesa, naʻe misi ʻa Nepukanesa ʻo ha ngaahi misi, ʻa ia naʻe mamahi ai hono loto, pea naʻe mahuʻi ʻene mohe meiate ia. Ko ia naʻe fekau ai ʻe he tuʻi ke ui ʻa e kau fiemana, ʻa e kau ʻasitalōnoma, mo e kau tuki, mo e kau Kalitia, koeʻuhi ke nau fakahā ki he tuʻi ʻa ʻene ngaahi misi, ko ia naʻa nau haʻu ʻo tuʻu ʻi he ʻao ʻo e tuʻi. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, naʻe mohe ai ʻa Nepukanesa ʻi hono mohenga ʻi ha pō ʻe taha. Pea ne mamata ai ki ha misi. Pea ʻā ai ʻa Nepukanesa mei heʻene mohe, kuo ʻikai ke ne toe hanga ʻo manatuʻi ʻa e misi ko eni. Ko e misi ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi tui hīteni. Ko e tui hīteni ʻoku nau pehē ka misi ha taha ʻo ne sio ki ha faʻahinga meʻa, ko e pōpoaki ia ʻoku ʻomai ʻe honau ʻotua kia kinautolu. Pea naʻe mamahi ʻa e loto ʻo Nepukanesa ʻene fie ʻilo ki he misi ko eni, he koeʻuhi ʻoku taʻetoeveiveiua ʻene tui, ko e pōpoaki eni mei hono ʻotua kiate ia. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ui ai ʻene kau tangata poto, kau tangata mataotao ʻo Pāpilone, ke nau haʻu pea ke nau hanga ʻo fakahā kiate ia ko e hā koā e misi naʻa ne mamata ki ai. Naʻe haʻu e kau tangata poto ʻo Pāpilone, pea nau hanga ʻo ʻeke ange kia Nepukanesa, ʻE Hoʻafio, fakahoko mai muʻa kia kimautolu ko e hā e misi ko ia. Naʻe fakahā ʻe he tuʻi kia kinautolu, kuo ngalo ʻa e misi ʻiate au, ʻikai ke u toe manatuʻi. Ka ʻoku ou fiemaʻu kimoutolu, koeʻuhi ko e kau tangata poto kimoutolu, ʻoku ou hela hono tauhi kimoutolu, ke mou hanga ʻo fakahoko mai kiate au ʻa e misi ko ia, pea tala mai pea mo hono ʻuhinga. ʻI he tohi ko Taniela vahe 2, pea mo e veesi 5 pea mo e 6. Pea naʻe lea ʻa e tuʻi ʻo pehē ki he kau Kalitia, Kuo mole ʻa e meʻa meiate au. Kapau ʻe ʻikai te mou fakahā kiate au ʻa e misi mo hono ʻuhinga, ʻe tuʻutuʻu fakaikiiki ʻaki ʻa kimoutolu, pea ʻe ngaohi homou ngaahi fale ko e tuʻunga ʻotoʻota. Veesi 6. Pea kapau te mou fakahā ʻa e misi pea mo hono ʻuhinga ʻo ia, te mou maʻu meiate au ʻa e ngaahi meʻafoaki, mo e ngaahi totongi, mo e fakaʻapaʻapa lahi. Ko ia ia te mou fakahā mai ʻa e misi mo hono ʻuhinga ʻo ia kiate au. ʻE kau Kalisitiane, ne talaange leva ʻe he tuʻi kia kinautolu, ʻE kau tangata poto, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻa e misi kiate au. Fiemaʻu ke u ʻilo ʻa hono ʻuhinga. Ka ʻoku ou tala atu eni kiate kimoutolu, kapau he ʻikai ke mou hanga ʻo tala mai ʻa e ʻuhinga kiate au, mou hanga ʻo tala mai ʻa e misi kiate au, ko e meʻa leva te u hanga ʻo fai kiate kimoutolu, te u hanga ʻo tuʻutuʻu fakamomomoiki kimoutolu. ʻE hoko homou ngaahi fale ko e ngaahi tuʻunga ʻotoʻota. ʻE kau Kalisitiane, tau mamata heni ki he ʻita lahi ʻa e tuʻi. ʻA e mahuʻinga ʻo e misi kiate ia. Ne mahuʻinga ange misi ia kiate ia heʻene kau tangata poto. Pea kapau te ne hanga ʻo fakaʻauha e kau tangata poto, ʻe fēfē e puleʻanga Pāpilone? Ka ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e tuʻi, naʻa ne fiemaʻu ʻa e misi, fiemaʻu ke ne hanga ʻo ʻilo ʻa e ʻuhinga. Pea ʻi he tafaʻaki ʻe taha, naʻe folofola ange e tuʻi, kapau te mou hanga ʻo tala mai ʻa e misi, pea mou hanga ʻo tala mai mo hono ʻuhinga, te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e meʻaʻofa kiate kimoutolu. Te mou hanga ʻo maʻu ʻa e fakalāngilangi lahi taha ʻi hoku puleʻanga. Ne hanga ʻe he kau poto ʻo talaange kia Nepukanesa, Nepukanesa, ʻoku ʻikai pē ke mau ʻilo ʻe kimautolu ʻa e misi. He ʻikai pē ke mau lava ʻe kimautolu ia ʻo fakahā atu hono ʻuhinga. He ʻikai ke ʻi ai ha ʻotua ia ʻoku sino, kakano pea mo toto te ne lava fakahā atu ʻa e meʻa fufū ko eni kiate koe. ʻI he veesi 12 pea mo e 13 ʻo e vahe 2, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Taniela vahe 2 veesi 13, 12 mo e 13, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Pea koeʻuhi ko e meʻa ni, naʻe houhau ai ʻa e tuʻi, pea mātuʻaki lili, pea ne fekau ke fakaʻauha e kau tangata poto kotoa pē ʻi Pāpilone. Pea naʻe fanongonongo ʻa e fono ke tāmateʻi e kau tangata poto. Pea naʻa nau kumi ʻa Taniela mo ʻene kau, hono ngaahi kaumeʻa ke tāmateʻi ʻa kinautolu. ʻIo, kuo aʻu ʻa e tuʻi ki ha tuʻunga kuo ne fuʻu ʻita lahi ʻaupito. Pea ne fakamoʻoni leva ʻi ha lao ke talaki Pāpilone kātoa, ke fakaʻauha ʻa e kau tangata poto kotoa. Pea aʻu atu ʻa e tala ko eni kia Taniela. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ʻa e ʻita lahi ʻa e tuʻi, ʻa e mahuʻinga ʻa e misi, he ʻoku ne tui ko e pōpoaki eni mei hono ʻOtua kiate ia. Ne aʻu atu ʻa e fakahā kia Taniela. Pea talaange ʻe Taniela kia ʻAlioke, ʻAlioke, ko e hā ʻoku fuʻu fakatoʻotoʻo pehē ai e tuʻi ke fakaʻauha e kau tangata poto ʻo Pāpilone? Naʻe hanga ʻe ʻAlioke ʻo talaange kia Taniela ʻa hono ʻuhinga. Naʻe kole ange ʻa Taniela ke ne ʻalu muʻa ki hono ngaahi kaumeʻa, pea ne toe foki mai ke ʻave ia ki he tuʻi. Ne ʻalu ʻa Taniela ki hono ngaahi kaumeʻa, pea nau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo fakahā ange kia kinautolu ʻa e meʻa fufū ko eni. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ne lotu ʻa Taniela, ne lotu e kau tangata kaumeʻa ʻo Taniela. Pea ko e meʻa fakafiefia, houʻeiki mo hotau kāinga, ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā e meʻa fufū ko eni kia Taniela. Ne haʻu leva ʻa Taniela ʻo ne ʻalu kia ʻAlioke, pea ne hanga ʻo fakahā ange kiate ia ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai. ʻI he tohi ko ia ʻa Taniela vahe 2, pea mo e veesi ʻe 27 mo e 28. Taniela vahe 2, veesi 27 mo e 28. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea lea ʻa Taniela ʻi he ʻao ʻo e tuʻi ʻo pehē, Ko e meʻa fufū ʻa ia kuo ke ʻeke ʻe he tuʻi na, ʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe ha kau tangata poto, pe ko ha kau ʻasitalōnoma, pe ko ha kau fiemana, pe ko ha kau kikite, ʻo fakahā ki he tuʻi. Veesi 28. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻi he langi, ʻa ia ʻoku ne fakahā e ngaahi meʻa fufū, pea ʻoku ne fakahā ki he tuʻi ko Nepukanesa, ʻa ia ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ʻamui. Ko eni ia ʻa hoʻo misi, pea mo e ngaahi meʻa naʻe hā mai ʻi ho ʻulu ʻi ho mohenga. Ne ʻave leva ʻa Taniela ʻo ne fehangahangai pea mo e tuʻi. Pea lea leva ʻa Taniela ki he tuʻi, ʻE hoʻo ʻAfio, ko hoʻo misi heʻikai ke lava ia ʻo fakamatalaʻi ʻe ha taha. Hoʻo kau tangata poto, kau fiemana, kau Kaliki, kau ʻasitalōnoma, heʻikai ke nau lava kinautolu ʻo fakamatalaʻi ʻa e misi mo hono ʻuhinga. Ka ʻoku ou fakafetaʻi hoʻo ʻAfio ke u hanga ʻo fakahoko atu kiate koe, ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻi he langi te ne hanga ʻo fakahoko kiate koe ʻa e meʻa ko ē naʻa ke mamata ki ai mei ho ʻulu ʻi ho mohenga naʻa ke mohe ai. ʻIo, naʻe ofo ʻa e tuʻi ko Nepukanesa ʻi heʻene hanga ʻo ʻilo Ko e kau poto ko ia ʻo Pāpilone, heʻikai ke nau lava ha meʻa. Ngata pē he ʻOtua ʻo e langi. ʻI he veesi 29, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Koeʻuhi ko koe ʻe tuʻi, naʻe tupu hake ʻiate koe ha ngaahi fakakaukau ʻi ho mohenga, ki he meʻa ʻe hoko ʻamui. Pea ko ia naʻe fakahā ai ʻa e ngaahi meʻa fufū, ʻoku ne fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko mai. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola heni ʻo fakahā, ne talaange leva ʻe Taniela ki he tuʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko. Veesi 31, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ka ko koe ʻe tuʻi, naʻa ke mamata pea vakai ko e fuʻu meʻa fakatātā. Ko e fuʻu meʻa fakatātā eni, ʻa ia ʻoku lelei ʻaupito ʻene ngingila. Naʻe tuʻu ia ʻi ho ʻao, pea ne fakamanavahē ʻa hono anga. Hanga ʻe Taniela heni ʻo fakahā ki he tuʻi, ʻe hoʻo ʻAfio, naʻa ke tokoto ʻi ho mohenga pea ke fakakaukau ko e hā e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi ho puleʻanga ʻi he kahaʻu. Pea ʻoku ou tui ko e taki kotoa pē ʻo ha puleʻanga, ʻo ha siasi, ʻo ha kautaha, ko e lahi taha e taimi ʻoku ne nofo fakakaukau ʻe fēfē ʻa e kahaʻu e puleʻanga ko ia, ʻe fēfē ʻa e kahaʻu e siasi ko ia, ʻe fēfē ʻa e kahaʻu e kautaha ko ia. Pea hanga leva he ʻOtua ʻo fakahā atu kiate koe ha fuʻu meʻa fakatātā. Ko e fuʻu meʻa fakatātā ko eni ʻoku lelei pea ʻoku ngingila. Ko e meʻa fakatātā ko ē naʻe tuʻu ia ʻi ho ʻao, pea ʻoku fakamanavahē ʻa hono anga. ʻIo, ʻoku kamata eni ke taʻutu hake ʻa Nepukanesa ki ʻolunga, kamata ke foki mai ʻene manatu, ʻio Taniela, ko e ngaahi meʻa ia naʻa ku mamata ki ai. ʻI he veesi 32, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ko e ʻulu ʻo e meʻa fakatātā ni, ko e koula lelei ia. Ko hono fatafata mo hono ongo, ko hono fatafata mo hono nima ko e siliva. Ko hono kete mo hono ongo tenga ko e palasa. Ko hono loto tenga ʻo fai ki hono vaʻe ko e ukamea. Pea ko hono vaʻe ko e konga ʻo e ukamea, ko e konga ʻo e ʻumea. Kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakahā mai heni, hanga ʻe Taniela ʻo fakahoko kia Nepukanesa. Nepukanesa, ko e fuʻu meʻa fakatātā ko ē naʻa ke mamata ki ai, ko hono ʻulu ko e koula, ko hono fatafata ko e siliva, ko hono konga loto ko e palasa, ko hono alanga ko e ukamea, ko hono vaʻe ko e konga ia ʻo e ukamea pea mo e ʻumea. ʻIo, ne hanga heni ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko kia Nepukanesa, heʻikai ke tuʻuloa ho puleʻanga. He ko e faʻufaʻu ia ʻa Nepukanesa ke tuʻuloa hono puleʻanga. Ko e faʻufaʻu ia ʻa Nepukanesa ke ʻoua toe liua hono puleʻanga. Ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahoko ange kia Nepukanesa, Nepukanesa, heʻikai ke tuʻuloa ho puleʻanga. Ko e anga ena ʻeku fokotuʻutuʻu ki he hisitōlia ʻo e tangata. Ko e anga ena ʻeku fokotuʻutuʻu ki he foʻi māmani. Ko e anga ena ʻeku faʻufaʻu ki he kahaʻu ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOua naʻa ke pehē ʻoku nofo noa e ʻOtua. ʻIo, kuo hanga he ʻOtua ʻo fai ʻene faʻufaʻu, fokotuʻu ʻene palani. Pea ko ʻene ngāue ia ke lava ke fakahoko ʻene faʻufaʻu ʻi he taimi totonu ʻa ia ʻoku ne finangalo ki ai. Ne hoko atu leva ʻa Taniela ke ne hanga fakamatalaʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e misi ko eni. ʻI he tohi ko Taniela vahe 2, pea mo e veesi ʻe 36, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ka ko eni ʻa e misi, pea te nau fakahā ʻi ho ʻao, ʻe tuʻi, ʻa hono ʻuhinga ʻo ia. ʻE kau Kalisitiane, kuo kamata eni ke hanga ʻe Taniela ke ne hanga fakahā ki he tuʻi ʻa e ʻuhinga e fuʻu meʻa fakatātā ko eni. ʻI he veesi 37 ki he 38, ʻa ia kuo kamata heni ʻa Taniela ke ne hanga fakaʻuhingaʻi ʻa e misi ko eni. 37 mo e 38, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ko koe ʻe tuʻi, ko e tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi. He kuo foaki kiate koe ʻe he ʻOtua ʻo e langi ha puleʻanga mo e pule, mo e mālohi, mo e nāunau. Pea he ngaahi potu kotoa pē ʻoku ke nofo ai ʻa e fānau ʻo e tangata, kuo ne tuku ia ki ho nima, ʻa e fanga manu kotoa pē ʻo e vao, ʻa e fanga manupuna kotoa pē ʻo e ʻatā. Pea kuo ne fokotuʻu koe ke ke pule kia kinautolu kotoa pē. Ko koe, ko e ʻulu ni ʻo e ʻīmisi. Hanga ʻe he ʻOtua heni ʻo fakahā kia Nepukanesa. Nepukanesa, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki kiate koe ha puleʻanga. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu kiate koe ha pule, ha nāunau mo ha koloaʻia. Pea kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku atu kiate koe ke ke hanga ʻo puleʻi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻi he funga ʻo māmani. ʻA e mālohi, ʻa e nāunau, ʻa e pule. ʻO aʻu ki he langi, ʻo aʻu ki he funga e fonua, ki he tahi, ki he fonua kotoa. Pea hanga leva ʻe Taniela ʻo talaange, Nepukanesa, ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ko koe, ko e ʻulu koe ʻo e ʻīmisi. ʻOku ou tui pē naʻe fiefia e tuʻi ko eni ʻi heʻene fanongo kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ia ke ne pule, ui ia ke ne taki. Pea ko ia ko e ʻulu ia ʻo e ʻīmisi. ʻA ia ko e ʻulu ʻo e ʻīmisi, ʻoku ne hanga ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e koula haohaoa. ʻIo, ko e puleʻanga Pāpilone, naʻe ʻiloa ia ko e puleʻanga ʻo e koula. ʻI he puleʻanga Pāpilone, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai e ngaahi tukufakaholo. Tukufakaholo ʻo e ʻilo, tukufakaholo ʻo e ʻilo ʻo e laumāu, ʻa e tufunga lea, ʻa e ʻulungaanga fakafonua. Pea ko e uhouhonga ia ʻo e ngaahi tui fakalotu. ʻO aʻu mai pē ki he ʻaho ni, ʻikai toe ʻi ai ha toe puleʻanga ia ʻe toe laka hake hono mālohi ʻi Pāpilone, ʻa e koloaʻia, ʻa e anga fakafonua. ʻIo, koeʻuhi ko e finangalo ia ʻo Nepukanesa ke tuʻuloa ʻa Pāpilone ʻo fakatatau ki heʻene faʻufaʻu. ʻI he veesi 39 ʻo e vahe 2, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea ʻe tupu ʻi mui ʻiate koe ha puleʻanga kehe, ʻo siʻi hifo ʻiate koe mo ha puleʻanga kehe ko hono tolu ʻo e palasa, ʻa ia ʻe fai ke pule ia ki māmani kotoa pē. Hanga ʻe Taniela ʻo fakahoko ange kia Nepukanesa, Nepukanesa, ʻe toe ʻi ai e puleʻanga ʻe taha ʻe tupu hake ʻi mui ʻia koe. ʻIo, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni. Naʻe folofola e ʻOtua, Nepukanesa, heʻikai ke tuʻuloa ho puleʻanga ʻo hangē ko hoʻo fakakaukau. Ne mālōlō ai ʻa Nepukanesa, pea hoko atu ai ʻa Pelesasa ke ne hanga ʻo puleʻi ʻa Pāpilone. Pea naʻe ʻi ai e foha ʻo Pelesasa ko Naponitasi. Naʻe taki he puleʻanga Pāpilone, naʻe vaivai ʻa ʻene taki. Pea ko e meʻa leva naʻe fai, naʻe hanga ʻe Sailosi ko e Lahi ʻo ne hanga ʻo liua e puleʻanga Pāpilone. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo liua ia ʻi he taʻu 539. Ne hanga ʻe Nepukanesa ʻo faʻu ʻa Pāpilone ko e kolo hau. Pea ko e matolu e ʻā ko ia ʻo Pāpilone, ʻe lava ke lele takai ai ha ngaahi saliote ʻe fitu. Ko e founga pē taha naʻe lava ai ʻe Sailosi ke ne hanga ʻo liua ʻa Pāpilone, ko ʻenau hanga ʻo fakamamaha ʻa e vaitafe ʻIufaletesi, pea hū ʻene kau sōtia ai ʻo nau hanga leva ʻo liua ʻa e kolo ko ia ko Pāpilone. ʻIo, ke fakamoʻoniʻi ʻa e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua, heʻikai ke tuʻuloa ʻa Pāpilone. ʻE ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻe taha ʻa ia ko e puleʻanga Mītia pea mo Pēsia. Naʻe pule ai e puleʻanga Mītia mo Pēsia, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e puleʻanga siliva, meimei ko e taʻu ʻe 200. Pea ʻi he veesi 39 ʻoku talamai kiate kitautolu, pea ʻe toe ʻi ai ha toe puleʻanga ʻe taha, hono tolu ko e palasa. ʻIo, ʻi he taʻu 331, naʻe fepaki ai ʻa Talaiasi hono tolu ʻo Mītia mo Pēsia, pea mo ʻAlekisānita ko e Lahi ʻo Kalisi, ʻi he tau ʻiloa ko ia ko ʻĀpela. Kau Kalisitiane, ko e tau lingi toto lahi taha eni ʻoku fakahoko he māmani. Naʻe hanga ʻe ʻAlekisānita ko e Lahi ʻo ne hanga ʻo liua ʻa e kolo ko ia ʻa e puleʻanga Mītia mo Pēsia ʻi he taʻu 331. Ne puleʻi leva ʻe he puleʻanga Palasa e foʻi maama ko eni. ʻIo, ne foki mai ʻa ʻAlekisānita kuo ne fuʻu loto mamahi, koeʻuhi ʻikai toe ʻi ai ha toe feituʻu ke ne hanga ʻo tauʻi. Naʻa ne foki mai pea ne fakamoleki hono taimi ʻi he inu kava mo ʻene kau ʻōfisa ʻi he ʻaho kotoa pē. Naʻe hoko ai ha tuʻi ia ha mahaki kiate ia, ʻo ne puke ai he mofi, pea mole ai ʻene moʻui. Taʻu pē ʻe valu hili ʻene hanga ʻo liua māmani, kuo mole ʻene moʻui. ʻIo, naʻe hoko mai leva he veesi 40. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Taniela vahe 2 veesi 40. Pea ko hono fā ʻo e puleʻanga, ʻe mālohi ʻo hangē ko e ukamea. He koeʻuhi te ne maumauʻi ʻe ia ʻo ikunaʻi ʻa e ukamea ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea hangē ʻoku maumauʻi ʻe he ukamea ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, te ne laiki pea mo fakavolu. Kau Kalisitiane, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni ʻa e tuʻunga e puleʻanga Loma, ko e puleʻanga ukamea. ʻI he taʻu 190 BC, naʻe hanga ʻe he puleʻanga Loma ʻo ne hanga ʻo liua ʻa e puleʻanga Sīlia, ʻa ia ko e puleʻanga Sīlia, ko e puleʻanga mālohi ia ʻo Mītia mo Pēsia. Pea ʻi he taʻu 168 BC, naʻe hanga ʻe he puleʻanga Loma ʻo ne hanga ʻo liua ʻa e puleʻanga ko ia ʻo Kalisi, ʻa e puleʻanga ko ia ʻo ʻAlekisānita, ʻi he taʻu 168. Ne hoko leva e puleʻanga ukamea ke ne hanga ʻo puleʻi ʻa māmani. ʻIo, mei he kamataʻanga, ko e puleʻanga Loma naʻe ui ia ko e puleʻanga Republic. Naʻe mālohi e puleʻanga Loma, naʻa nau fāʻū taha. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha puleʻanga toe tuʻu hake kia kinautolu. Naʻa nau hanga ʻo liua e puleʻanga kotoa pē, ko e puleʻanga fietaʻa. Ko e puleʻanga fakamamahi, pea naʻe ʻaloʻi mai hotau Fakamoʻui, lolotonga ia ʻoku taki e puleʻanga Loma. Ka ko e meʻapango, ne tutuki ʻa hotau Fakamoʻui, lolotonga ia ʻoku taki e puleʻanga Loma. Ko e taimi ko ē ne liliu ai e puleʻanga Loma mei he puleʻanga Lepupelika ki he puleʻanga ʻemipaea, naʻe vaivai leva e puleʻanga Loma. Pea ʻoku hanga ʻe he tohi ʻa Taniela vahe 2 pea mo e veesi 41, ʻo ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. Pea koeʻuhi ko hoʻo mamata ki he vaʻe pea mo e louhilouhiʻi vaʻe, ko e konga ʻo e ʻumea mo e konga ʻo e ukamea, ʻe mavahevahe ʻa e puleʻanga, ʻe ʻikai ke ʻi ai e mālohi ʻo e ukamea, koeʻuhi naʻa ke mamata ki he ukamea naʻe fefiohi ia mo e pelepela. Hanga ʻe he folofola ʻo talamai kia kitautolu heni, ʻe mavahevahe e puleʻanga Loma. ʻIo, ʻoku ʻi ai ha matakali Pāpeliane naʻa nau haʻu mei he toafa, pea nau hanga ʻo tauʻi ʻa e puleʻanga Loma. Pea naʻe mavahevahe leva ʻa ʻIulope ʻi ha ngaahi puleʻanga kehekehe ʻe 10. ʻIo, fakamoʻoni e lau ʻa e folofola, ko e ʻosi e puleʻanga Loma, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo vahevaheʻi e ngaahi puleʻanga. ʻIo, ʻoku hā ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi vahevahe ko ia ʻo e ngaahi tuʻi ko ia mo e ngaahi taki ko ia ʻo e puleʻanga ʻo ʻIulope. Taniela vahe 2 pea mo e veesi ʻe 43 ki he 45. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea hangē naʻa ke mamata ki he ukamea naʻe fefiohi mo e ʻumea pelepela, te nau fefiohi ʻa kinautolu ʻi he hako ʻo e tangata, ka ʻe ʻikai te nau fepikitaki, ʻo hangē ʻoku ʻikai ke fefiohi ʻa e ukamea mo e ʻumea. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e tuʻi ni, ʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua ʻo e langi hono puleʻanga heʻikai ke ʻauha ʻo lauikuonga. Pea ʻe tuʻu ia ʻa e puleʻanga ʻi he kakai kotoa pē, pea te nau liʻaki mo fakaʻauha ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea ʻe tuʻu maʻu ia ʻo taʻengata. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni, ko e tuʻunga ia ʻe ʻi ai e ngaahi puleʻanga ko ia ʻi ʻIulope, heʻikai ke nau faaitaha, heʻikai ke nau fakataha, te nau movetevete, te nau fekeheʻaki, te nau fetauʻaki. ʻIo, naʻe feinga ʻa e tangata ke nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa ʻIulope ke nau fakataha. Taha e founga naʻa nau ngāueʻaki ko e femaliʻaki e ngaahi tuʻi ʻa houʻeiki. Pea nau pehē ko e founga ʻe lava ke fakatahatahaʻi ai ʻa ʻIulope. ʻIo, naʻe ʻikai ke hoko ia. Ne feinga ʻa Napoleone ke ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻa Pāpilone ʻaki hono ivi poto ʻi he tau, ke ne hanga ʻo fāʻūtaha ʻa ʻIulope. ʻIo, naʻe ʻikai ke hoko ia. Ne hoko atu ʻa Hitilā ke ne feinga ke ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻa ʻIulope. ʻE kau Kalisitiane, he houa ko eni, ko e ola e ngaahi feinga melino ko eni, ko e ola e ngaahi feinga ko eni ke fakatahatahaʻi ʻa ʻIulope, ko e meʻa naʻe hoko, naʻe hono ola ko ia, ko e ʻuluaki tau ia ʻa māmani. ʻI he hili ko ia e ʻuluaki tau ko ia hono ʻuluaki ʻa māmani, naʻe fokotuʻu leva ha kautaha naʻe ui ko e League of Nations. Ko e kautaha ko eni, ko ʻenau ngāue ke nau hanga ʻo fakatahatahaʻi e ngaahi fonua ʻIulope. Ke melino e ngaahi fonua ʻIulope, fakatahatahaʻi kinautolu ke nau ngāue fakataha. Ko e ola ʻo e ngāue ko eni, ne toe hoko ai ʻa e tau lahi ko ia hono ua. Pea hili e tau lahi hono ua, toe hanga ʻe he ngaahi fonua ʻIulope ʻo fokotuʻutuʻu ha kautaha ʻoku ui ko e United Nations, pe ko e kautaha ʻa e ngaahi puleʻanga. ʻE kau Kalisitiane, ko e ʻuhinga e kautaha ko eni ʻa e ngaahi puleʻanga, ke nau hanga ʻo ʻomai ʻa e melino ki he ngaahi fonua ʻo māmani. Ke nau hanga ʻo ʻomai ʻa e fāʻūtaha ki he ngaahi fonua ʻo māmani. Ka ʻoku mou ʻilo koā houʻeiki mo hotau kāinga he ʻaho ni, ko e lahi ange e ngāue e ngaahi kautaha, e ngaahi puleʻanga ko ia ʻo māmani, ko e lahi ange ia e tau, ko e lahi ange ia e moveuveu. He naʻe folofola e ʻOtua kia Nepukanesa, heʻikai toe ʻi ai ha melino ʻi māmani, kae ʻoua pē kuo foki mai ʻa Sīsū. ʻI he ʻaho ni kuo tau fanongo kuo toe fokotuʻu ha kautaha foʻou, ʻa ia ʻoku ui ko e NATO, pe ko e NATO. ʻA ia ko e kautaha ko eni, ko e fakatahatahaʻi ia ʻa ʻAmelika, ʻa ʻAmelika, mo e ngaahi fonua ko ia ʻo e hihifo ʻo ʻIulope. Pea ko e ngaahi fakakaukau ko eni, ke nau hanga fokotuʻu ha ngaahi ivi fakakautau, ke nau hanga fakafepakiʻi ʻa e ngaahi fonua ʻo e kominisi. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ola e ngāue ko eni he ʻaho ni. He ko ia ʻoku kei tupulaki pē ʻa e moveuveu mo e feʻitaʻaki. Toe ʻi ai mo e toe kautaha ʻe taha ʻoku nau hanga fokotuʻu, ʻoku ui kinautolu ko e EEC. Ko e kautaha ko eni ʻoku teke mui ai e Siasi Katolika, pea mo ʻAmelika. Ko ʻenau feinga kinautolu ke lava ke fakatahaʻi e ngaahi fonua ko ia ʻo ʻIulope fakaʻekonōmika, fefakatauʻaki. Ha founga ʻe lava ke nau fāʻūtaha ai he fefakatauʻaki. Kau Kalisitiane, ʻoku nau hanga fokotuʻu eni, ke nau hanga fokotuʻu ha paʻanga pē taha ke ngāueʻaki he ngaahi fonua ʻIulope. ʻI he ʻaho ni ko e fonua ʻe ua ʻIulope, ʻoku ʻikai ke na hanga ʻo tali e fakakaukau ko eni, ko Pelisiume pea mo Pilitānia. Ka ko e faʻufaʻu ʻa e EEC, ko e taʻu ʻe 2000, te nau ngāueʻaki pē paʻanga ʻe taha ʻi ʻIulope. ʻIkai toe fiemaʻu ha pasipoti ke ʻalu mei he fonua ko ē ki he fonua ko ē. Pea kapau ʻe hoko ia, ʻoku pehē ʻe he tohi ko ia Fakahā vahe 17, ʻe houa pē taha ʻenau melino, ʻa ia ko e ʻaho ia ʻe 15, pea ʻe toe movete. Toe ʻi ai mo e kautaha foʻou ʻe taha ʻi he ʻaho ni, ʻoku ui ko e New World Order. Ko e kautaha ko eni, ʻoku feinga ʻa ʻAmelika, pea kau ki ai mo e Tuʻi Tapu, ke nau hanga fakatahatahaʻi ʻa māmani ʻi ha malumalu ʻo ha fuka pē taha. Ke fakatahatahaʻi e ngaahi tui fakakalisitiane, ke nau taha pē kinautolu. Fakatahatahaʻi pea mo e paʻanga pē taha ke ngāueʻaki ʻe māmani kātoa pē. Fokotuʻu pea mo e lao pē taha ke ngāueʻaki ʻe māmani kotoa pē. Pea ke nau nofo kinautolu ʻi he malumalu ʻo e Tuʻi Tapu. Ke hoko e Tuʻi Tapu ko e pule ia ʻi he ngaahi fāʻūtaha kātoa ko eni. Kau Kalisitiane, ko e feinga pē ia ʻa e tangata ha founga ʻe lava ke fāʻūtaha ai ʻa e māmani, ke ʻomai ʻa e melino, ka kuo folofola mai ʻa e ʻOtua kia Nepukanesa, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, heʻikai ke toe ʻi ai ha melino ʻi māmani. Taniela vahe 2 pea mo e veesi 44 mo e 45. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: ʻI he ngaahi ʻaho ʻo e ngaahi tuʻi ni, ʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻo e langi ha puleʻanga, ʻa ia ʻe ʻauha, ʻikai ʻauha ka ʻe lauikuonga. Pea ʻe tuku ʻa e puleʻanga ki he kakai kehe, pea te ne laiki ʻo fakaʻauha ʻa e ngaahi puleʻanga ni kotoa pē, pea ʻe tuʻu maʻu ia ʻo taʻengata. Koeʻuhi naʻa ke mamata, pea tā mai ʻa e maka mei he moʻunga, taʻekau ai ha nima. Pea naʻe maumauʻi ʻa e ukamea, ʻa e palasa, ʻa e ʻumea, ʻa e siliva, pea mo e koula. Kuo fakahā ʻe he ʻOtua ki he tuʻi, ʻa ia ʻe hoko mai ʻamui, pea ʻoku moʻoni hoʻo misi, pea ko hono ʻuhinga ʻo ia ʻoku maʻu. Kau Kalisitiane, kuo hanga e folofola heni, kuo hoko atu e fakamatalaʻi ʻe Taniela ʻa e misi kia Nepukanesa. Lolotonga e pule ko ia ʻa e ngaahi haʻa tuʻi ko eni, lolotonga e moveuveu ʻe hoko he foʻi maama ko eni, ʻe ʻi ai ha maka ʻe ʻalu hifo mei he langi, mei he moʻunga. Pea ko e maka ko eni heʻikai ke ala ki ai ha nima. Pea ʻe ʻalu hifo e maka ko eni ʻo ne hanga ʻo taaʻi e fuʻu ʻīmisi ko eni. Pea ʻe movete ʻa e koula, movete ʻa e siliva, movete ʻa e palasa, movete ʻa e ukamea, kae ʻumaʻā ʻa e ukamea pea mo e ʻumea. ʻE kau Kalisitiane, ko e maka ko eni kuo fakamahino mai ʻe he folofola ʻi he tohi ko ia ʻEfesō vahe 2 pea mo e veesi 20. ʻEfesō vahe 2 pea mo e veesi 20. Kuo fakamahino mai ai kia kitautolu heni. ʻEfesō vahe 2 pea mo e veesi 20, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Pea kuo fokotuʻu ki he tuʻunga ʻo e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita, ko hono fuʻu maka tuliki, ʻia ko Sīsū Kalaisi. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo hanga fakahā heni ʻe he ʻOtua ʻene faufau kia Nepukanesa. Ko e maka ko eni ʻoku haʻu mei he moʻunga, ko Sīsū Kalaisi ia. Kau Kalisitiane, ko e toe foki mai ʻa Sīsū. Hanga e folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni, neongo e feinga ʻa e tangata ke melino, ke fāʻūtaha māmani, kuo hanga e folofola ʻo fakamatala mai kia kitautolu, ʻe moveuveu pē ʻa e tangata ia, heʻikai ke ʻi ai ha melino ʻi māmani, kae ʻoua pē kuo foki mai ʻa Sīsū. Ko e foki mai ʻa Sīsū, te ne hanga ʻo fokotuʻu hono puleʻanga ʻi māmani, pea ko e puleʻanga ko ia ʻe lauikuonga. ʻE kau Kalisitiane, ko e tuʻunga ia ʻo e foʻi māmani. ʻOua naʻa ke ofo ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai e foʻi māmani, ʻa e moveuveu, ʻa e tau, ʻa e kē, ʻa e tuʻu hake e fonua ki he fonua, tuʻu hake e puleʻanga ki he puleʻanga. He ʻoku folofola ʻa Sihova kia Nepukanesa, pea ʻoku moʻoni ia he ʻaho ni. Ko e tuʻunga ia hotau foʻi māmani. Pea neongo ʻene moveuveu, ʻoku ou fie fakahā atu ʻi he houa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. Pea ko e ʻamanaki ko ia, ko e fuʻu maka ko ia ʻoku haʻu mei he moʻunga. he te ne hanga ʻo fokotuʻu hono puleʻanga ʻi he melino, ʻi he maʻumaʻuluta, ʻi he fāʻūtaha. Ko ʻeku lotu ia ke tokoniʻi koe ʻe he ʻEiki, ke ke mateuteu, ke ke fehangahangai mo e ngaahi palopalema ʻo e māmani ko eni, pea ke tuku hoʻo ʻamanaki ʻi he maka, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō kiate koe ko e faingamālie kuo ke hanga ʻo fakahā mai kiate kimautolu ʻa hoʻo faʻufaʻu, ʻa e faʻufaʻu māʻolunga ʻa e ʻAfiona. Pea kuo ke hanga ʻo fakahoko pē hoʻo faʻufaʻu ʻo fakatatau mo ho finangalo ʻi ho taimi pē ʻoʻou. Mau vakai ki he kuohili, ʻa e fakakakato ʻe he ʻAfiona ʻa hoʻo faʻufaʻu. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu ʻa e tui taʻetoeveiveiua ki he kahaʻu, te ke hanga pē ʻe koe ʻo fakahoko hoʻo faʻufaʻu. Tokoni mai ke mau hanga ʻo tali hoʻo faʻufaʻu, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.